Nyob zoo tag nrho rau peb cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws yom. Ces xws li hnub no ces thais Thoj yuav coj peb cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws pais koom lawv ua pig na yom. Rau qhov tias hnub no ces peb ib tug yawg tid nws tus tub tau yuav nyab yom, ces lawv kuj tau ua ib rooj pig rau tus tub tus nyab tshiab. Ces uas kuv tus niam tsev no ces nws twb mus hauj lwm nyob rau tim ua ntej na, ces tshuav kuv thiab ob tug me nyuam lawm xwb ces peb mam li mus lawv qab yom. Es yog li ntawd no ces thov yaum coj caw peb cov phooj cov ywg sawv daws yom, los mus caum kuv qab thiab ho caum kuv mus saib thiab seb peb Hmoob yom kev ua pig los yog kev ua noj ua haus nyob rau sab Nplog teb no ho ua mus li cas na. Es nej cov phooj cov ywg no ces nej ho caum kuv mus saib thiab es muaj lus ua tsaug ntau. Tuaj txog ces lawv twb tseem tsawv npua lawm na, lawv twb hlab npua lawm. Tam sim no lawv cov hluas tab tom ua nqaij zaws na, tab sis mas tseem muaj kub kawg nkaus li. Muab lub kaum no coj los nrhav rau xwb na. Cov no yog ua nyuv me nyuam npua na thiab ua me nyuam nyob rau hauv, tab tom coj los hau ntawm no. Cov no yog cov uas me nyuam npua pas txaj uas muab hau hau rau hauv lauj kaub no. Cov tom no yog lawv ua ntshav kiaj noj no na. Ntxim qab kawg nkaus li na. Cov no yog ua tsib iab cov no. No na, cov phooj ywg sawv daws na. Los nrog peb noj ua ke na. Noj siab iab thiab noj hnyuv npua thiab me nyuam npua na. Lub rooj no yog lub rooj uas peb npaj khi tes na hnub no. Tseem tab tom npaj qaib, npaj qhob noom thiab paj. Rau qhov no ces peb yuav khi tes na. Tab tom rub cov laus neeg los zaum rau lub rooj plig na. Tus tub tus nyab ces yog ob tug no na. Ho tus tom no yog tus niam tais ntsuab. Ib chim hnub no los koj yog ob tug qaib no na koj mus nqees los, koj tus cov ob tug no mas thiaj yog niam. Ua ib qho, ib tug mas ib tug no mas tsis yog lawm. Peb mas peb ua ib yam, peb ua ib yam na. Mas koj ua li kuv hais thiaj yog na, koj mus ib yam li koj mus nqees ntuj nqees plig puav toj puav pes ntuj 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 plig ntuj txiv ntuj txiv los txij los txhua lawm mas koj Tab tom saib tau qaib na. Saib tau qaib thiab uas saib tw npua na. Tso mam li uas cheb plig. Txiv plig tab tom cheb plig na. Tab tom cheb plig rau tub thiab nyab tshiab thiab niam tais ntsuab phij laj sawv daws na. Tam sim no ces peb npaj ci tes na, npaj ci tes rau tub thiab nyab tshiab lawm na, niam tais ntsuab phij laj sawv daws na. Ua ib los tsaug kuv xwb no. Tsis muaj tsawg tus ces dab ntxawg kuv xav tias ua ces ua kiag cov laus no tib si thiab, puav leej yog niam yog txiv tag no. Yog kev sab laj tau ib los lawm. Nej paub tus tsib tus niam tus txiv, tias hnub no vam khom nej cov ua niam ua txiv tuaj los Ntawm no yog lub lauj kaub haus nqaij na, haus nqaij xyaw zaub kav ntswj na, ntxim qab tshaj plaws li thiab na. Hnub no ces peb ua laj thiab peb ua nqaij haus li no noj na. Ces tam sim no ces peb tab tom daus rau lub thoob me no yuav nqa mus rau mov rau sawv daws noj lawm na. Tav su thiaj lig lig thiab cov neeg tshaib tshaib plab lawm ces yuav rau mov rau sawv daws noj lawm na. Cov no yog cov laj na, tab tom daus li no, twb daus mus txhab tas ib co lawm. Rau rau cov foos dawb dawb no ces coj mus tso tom rooj lawm xwb. Laj nqaij npua na cov no. Tab tom rau mov noj lawm na. Tab tom rau mov noj lawm, neeg kuj tuaj zaum npog ntiag sawv tos rau mov rau ces noj mov xwb. Peb qhov los li no xwb na, nej cov niam cov txiv, cov niam cov txiv los nej sawv daws tuaj qhov twg los nej xav koj twg na. Thiab uas tsis tas ntawd los nej cov yuav txiv txhob xav txog twg na, cuag li kuv yuav tsis muab nej cov lub txham xeeb, yuav tsis ce nej ib tug lus lawm, nej tiag xwb no nej txhob xav txog plaws. Lawv tseem mus yuav uas khob lawm, khob tsis tau txhua, peb mus pub siab ntev Sawv daws twb noj mov tsau lawm, tsau ces cov laus twb zaum nram no lawm. Muab tais muab diam muab mov noj no los. Kuv nyiam no. Koj lawv ua koj tshais no, kuv los kuv yeej kav ua nws nyiam no. Cov phooj cov ywg sawv daws, los txog rau lub sij hawm no ces cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg lawv kuj noj mov tag lawm ces lawv kuj mus tsev tag lawm na. Lawv mus tsev tag lawm ces tsuas tshuav cov hluas tus puav lawv nyob haus dej haus cawv ua si lawm xwb. Ces tej zaum kuv los tej zaum kuv yuav tau rov qab mus tsev thiab na. Kuv los yuav tau rov qab mus tsev thiab. Es thov ua tsaug ntau ntau rau nej cov phooj cov ywg sawv daws uas nej tseem caum kuv saib thaum pib los txog rau thaum xaus no na. Es tsis muaj dab tsi ntau, tsuas tau foom koob hmoov los yog hais ib lo lus zoo pub rau nej sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ntsib txoj kev noj qab haus huv xwb na. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video os. Es ua tsaug ntau nawb.